ƀing ta khăp hiam, mơnit anai kơmơi hmâo ƀiă mơnit mông, tơlơi mơdung, tơlơi ră tơlơi mơthưr kơ bruă, yua dah ră anai lĕ ta ƀuh hiư̆m pă mơ̆ng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ blan ƀrư̆. Anŭn tơlơi yit lĕ anai lĕ ƀu hmâo pơtih hrơi mông ôh, yua ană ƀôn sang sang hrơi tơm brơi, kơmơi hmâo kŭn tăk bruă ƀiă, jing hrơi anai lĕ jing tlam tơjuh, kơmơi mơdah đĭ kơ tơlơi mơthưr kơ ană ƀôn sang ta tơña kơ bruă lŏn ala. Đa đa lu mơnuih, ană plơi pla ta lĕ. Ƀing mơnuih ñu mŭt đaŏ kơ tơpul Yuan kiă kriê anai lĕ ñu pơhiăp pơgang mă kơ Yuan yơh. Yua hơget ñu hiăp pơgang kơ Yuan, ñu hiăp ñu lĕ Yuan thâo khăp. Lĕ dơ̆ng Yuan, ană čô Ơi Adai rơh jing mơ̆n. Anŭn yơh Yuan Bắc, Yuan Nam, hăng Đêga ta sa jơlan đôč. Ta ƀu hmâo hil anăm kah mơnuih ôh. Pơ tơlơi ta ƀun ƀin, tơlơi kơnăp tap, tơlơi lŏn ala anai, yua kơ ta sĭ Yuan mă ñu lĕ. Sa. Dua dơ̆ng ñu lĕ ană ƀôn sang ta Jrai Rơpê ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ƀu thâo ôh tơlơi ƀu ƀơ̆ng. Yua anŭn ƀu thâo đĭ piar, yua anŭn ta sĭ lŏn, yua anŭn Yuan mă. Anŭn anai ta dŏ čar arăng ñu lĕ dŏ yua kơ ngă bruă kơđi čar, ñu thâo ngă kơđi čar. Ñu lĕ Yuan pơhiăp Yuan yua 54 dân tộc anh em ñu lĕ, ƀu yơh. Ta ƀu hmâo thâo kah mơnuih ôh. Ƀing gơ̆ mơnuih ƀu laĭ Ơi Adai sel rơh jing. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng pơblang ƀiă kơ tơlơi ră tơlơi ayŏng adơi met wa plơi pla thâo kơ bruă tơlơi hơdip. Abih bang Ơi Adai rơh jing. Hmâo Ơi Adai ñu rơh jing, hmâo Ơi Adai ñu hmâo rơh jing ôh. Hiư̆m pă Ơi Adai ñu hmâo rơh jing ôh. Ơi Adai ñu pơhiăp mă. Ăt rơh jing ñu pơhiăp đôč. Pơ ană mơnuih. Ơi Adai kơ, Ơi Adai yap ñu ană ñu. Ơi Adai rơh jing soh. Samơ̆ Ơi Adai yap pô hlơi. Tŭ djă phŭn kha, tŭ thâo kơnang, laih dơ̆ng thâo hơdơr kơ pô pơjing. Pô anŭn Ơi Adai yap ană bă kơ ñu. Pơ Ơi Adai rơh pơjing mơ̆ đah. Ƀu thâo hơdơr kơ Ơi Adai anŭn tah. Mưč mač ñik ñak đuaĭ tah mơ̆ Ơi Adai. Hiư̆m pă Ơi Adai yap ană ñu mơ̆. Ơi Adai mơ̆ yap ană ñu. Yua anŭn tơlơi mơ̆ kiăng ră tơlơi anai yua ayŏng adơi ƀôn sang ta met wa plơi pla ta ră ruai yua mơ̆ng tơlơi đaŏ ta ƀu thâo kah mơnuih ôh. Yua hơget lĕ ta ƀu thâo kah mơnuih ôh. Lĕ abih bang bruă. Ta ƀu hmâo kah mơnuih ôh. Ta khăp kơ abih bang. Samơ̆ yua ta khăp abih bang yơh. Ñu mơ̆ng miền Bắc. Ñu nao gŭ mă lŏn ala ta. Ta wai lăng kơ ñu, čem pơ ñu, brơi sang dŏ, brơi lŏn ngă hma. Laih dơ̆ng kơ tăp năng ñu hmâo sang ih nao kơna pơ sang ñu mơ̆, ƀu hmâo gŏ sa ñăm ih brơi gŏ sa ñăm ñu mơ̆, ƀu hmâo hra ƀơ̆ng, hmâo sa huă ñu ƀơ̆ng ih čem ñu mơ̆. Ñu Yuan ñu rŏng ta hlŏng. Samơ̆ truh ñu lar anai hiư̆m pă, ñu lăng ih tơ mơ̆. Yua anŭn ta kiăng thâo abih bang bruă. Miền Bắc là miền Bắc, miền Nam miền Nam, Tây Nguyên là Tây Nguyên. Ta nao pơ ñu ta khŏm pŭ kơ ñu, ñu rŏng trŭn ta ta khŏm pŭ kơ ta mơ̆. Samơ̆ ñu trŭn pơ anai ta anai hiư̆m pă ta lăng. Ñu thâo khŏm pŭ mơ̆ ta. Ñu thâo khŏm pŭ. Anŭn anai hmâo ñu yap lịch sử ta lĕ phŭn hơdră ƀơi lŏn ala tơpơngư ta pô. Anŭn mơi kiăng răk kơ tơlơi Yuan. Ană ƀôn sang ta ƀuh kơ tơlơi anai. Ñu yap anai lĕ ñu yap người dân miền Bắc có chiếm đất ñu yap đai con người dân Tây Nguyên hay không? Kơ ñu čih anŭn. Tal sa, ñu yap bối cảnh lịch sử của người Tây Nguyên. Tây Nguyên là vùng đất có lịch sử lâu đời với sự sinh sống của nhiều cộng đồng bản địa như Ê Đê. Anŭn ñu lĕ như Ê Đê, Ba Na, Mnông, Jrai, với cấu trúc xã hội, văn hóa và quyền sử dụng đất, giàu mang tính truyền thống, giàu cộng đồng. Anŭn anai đưm đă ră hlâo adih kơ tơlơi rơnŭk ka hmâo Yuan trŭn ta ôh. Anai Jrai Rơpê ta anai, ƀu hmâo djă lŏn sĕ rơnŭk ta anai ôh. Rơnŭk kâo anai kâo ƀuh anai lĕ ƀai jai rơnŭk ơi yă ta đưm đưm adih, rơnŭk kâo anai kâo ƀuh lĕ kâo hyu tlê. Plơi pla adih ñu hmâo kơsor yơh ană ƀôn sang. Ñit ñu kơ anih ƀôn sŏm anai. Hyu ngă hma. Hmâo djă tlê ôh. Tlê kơ mrŏng prŏng lu. Ñu nao ngă hma ƀơi anai hmâo 3 thŭn ñu lăng lŏn tơbiă laih, ñu nao ngă lŏn pơkŏn anai ñu lui kơsor lui anŭn anai. Nao pơdih brơi brơi. Plih nao nao hma. Ñu ngă 2 thŭn 3 thŭn ñu đuaĭ. Tlê pơkŏn ñu čong, pơkŏn ñu dŏ, pơkŏn dơ̆ng. Anŭn rơnŭk ơi yă đưm đă ră hlâo. Rơnŭk kâo, kâo thâo ƀuh mơ̆n rơnŭk anŭn. Kâo thâo mơ̆n. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă. Yuan ñu trŭn pơ ta hiư̆m pă ih ƀuh ñu ngă. Kiăng hmâo hră ƀiă đô. Hmâo hră kah, ñu lĕ ih hmâo dŏ hmâo lŏn. Ƀiă đô, ƀiă đô, ƀu djơ̆ lŏn ih ƀu mă ôh. Ƀiă đô anŭn lŏn ih tŭ ngă čang čê đôč, ñu lĕ ih ƀuh ñu lĕ đất có đất của nhà nước, người dân quản lý ñu lĕ ƀiă. Leh dơ̆ng đất, đất Hồ Chí Minh. Ƀing lŏn Hồ ñu, lŏn ala Hồ ñu mơ̆ng pă. Ta ƀuh. Hăng Hồ ñu hăng đah leh lŏ. Hồ ñu prŏng anai đôč. Thŭn 75 đôč či ñu ƀiă. Ñu anai kiăm lŏn ta. Ñu lĕ lŏn ñu, ñu blah chống Pháp chống Mỹ, ñu lĕ ñu mă lŏn. Biă mă ƀu djơ̆ tơ anŭn. Chống Pháp ñu mă lŏn Pháp dih. Chống Mỹ ñu mă lŏn Mỹ dih, ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kơ ñu găl. Samơ̆ lĕ chống Pháp chống Mỹ ñu mă lŏn ta djơ̆ mơ̆. Anŭn ta ƀuh tơlơi hơdră ñu ƀu găl mơ̆ng tơlơi phiăn mơ̆n. Anŭn akŏ ñu čih yơh, ñu yap kơ tơlơi anai. Trước khi người Việt ñu iâu Kinh mở rộng xuyên phía Nam, khu vực này chủ yếu do các ñu iâu tộc người bản địa quản lý theo hình thức luật tục, không có khái niệm sở hữu đất đai theo kiểu nhà nước hiện đại này. Đưm đă ră hlâo lŏn ala ta hmâo kiă kriê ôh. Ka ƀu lĕ ôh lŏn ala ayŏng adơi met wa. Pui mơnŭ rơmô kơbao. Ta hmâo kiă kriê ôh. Ih thâo rơmô đưm dih, kơbao đưm dih. Dân phă ră prưh met wa. Prưh tŭ pơtlê yơh. Đa hmâo 10 drơi, đa 20 drơi, đa 100 drơi rơmô đa. Rơmô kơ hĭ ƀơ̆ng ča pơtlê yơh. Đa yơl mă kŏk đôč yơh. Kă ƀơi tơkuai kơ. Djơ̆ blan, ƀôdah ha thŭn, ñu ta čuă mă. Djơ̆ kiăng anŭn mă ta pơtlê đôč. Ƀu hmâo lĕ kiă mơsĕ ră anai, ƀu hmâo ngă war kiăng ôh. Ƀai čê kơ lŏn ala. Lŏn ala tui hlơi kiăng hă, ih nao pơdih ngă pơdih, ƀu hmâo pô lĕ wê, ƀu hmâo ƀiă đôč mơsĕ ră anai ôh. Yua anŭn. Anŭn ñu rơnŭk đưm dih ơi yă ta hmâo kiă klem mơsĕ Yuan, tơ Yuan trŭn anai ƀă. Ñu ngă kơ ta. Ñu kiăng siết chặt, ta lĕ kiăng dập tắt hĭ ta ƀôn sang ta lŏn ñu sel. Ñu tui lŏn miền mơ̆ng mơnuih miền Bắc ñu dih. Lŏn ñu pă miền Bắc ñu jao kơ Trung Quốc. Ƀu yơh. Yua anŭn ñu mă lŏn ta, brơi ta, ƀu brơi ta hmâo mơnuih lŏn, pô phŭn lŏn ta, ñu yap ta mơnuih jing tuai đôč mơsĕ tơ ñu mơ̆n. Pơ ơi yă ta mơ̆ng đưm dih hơdip mơnuih hiư̆m pă ta ƀu. Pơ yap ta mơnuih tuai đôč. Ƀu yap ta người dân bản địa, ngum yap ta mơnuih thuộc địa, hiư̆m pă ta ƀu. Ñu ƀu yap. Yua tơ anŭn anai dơ̆ng, tơlơi anai dơ̆ng. Ñu iâu từ thế kỷ mấy năm trước, ñu iâu quá trình, ñu iâu Nam Tiến, có người Việt bắt đầu thiết lập quan hệ với Tây Nguyên, nhưng ban đầu chủ yếu là giao thương và ảnh hưởng tiếp cận, chưa có sự kích hoạt chặt chẽ. Mơ̆ng blung ñu trŭn pơ ta ƀu, ƀu hmâo ngă sa mơta kơ ôh ñu trŭn. Tui kơ ƀuh, rơnŭk kâo anai kơ ƀuh anai iâu dân Nam Tư. Dân Bắc Kỳ, dân Bắc prŏng anai đôč ñu trŭn met wa. Hlâo anai dân Nam Tư, dân Nam Tư tức là dân Nam. Ñu trŭn pơ ta anŭn lĕ, ƀu hmâo ngă hma, hmâo gơ̆t ôh gơ̆t ñu biă ih ƀuh. Sĭ krem, leh dơ̆ng sĭ kan krô ñu, ia măm ñu, hra ñu. Ñu nong hra ih ƀuh ñu sĭ hra pơ ta dih, biă ta dih, hra anai sĭ hra ñu kĕnh hra djăp sang ta ñu, ñu lui hra. Anŭn anai Jrai ta đưm đă anai hlâo đa ih tơña ƀing tha ană tring met wa ih thâo. Đuaĭ kơ Yuan ta hra. Yua kŭt blơi hra Yuan, Yuan ta đa hra lui ƀơi anăp sang ñu. Ñu lui anăp hra ñu blơi, ih blơi tơ ñu lui anăp hra tơ ñu ƀuh hra ñu abih ñu tơña yơh. Tơña brơi, pơdai, ñu tơña ƀuh yơh. Đa ñu lĕ săk, đa dua săk brơi, tơ ih brơi, ih ƀuh hra ih ƀơ̆ng leh. Anŭn mơneč Yuan. Dân Nam Tư anŭn, dân Nam, tơ anŭn ñu ngă kơ ta ƀôn sang. Pơ Yuan miền Bắc anai hiư̆m pă ñu ngă, ñu ƀơ̆ng tah til tăm yơh sang ih, ƀu djơ̆ sang ta lĕ ƀu djơ̆ sang ñu, pap ñu, sang ta Đêga ta pô, ƀu djơ̆ sang ta lĕ sang ñu, hma lĕ hma ta, hma ta lĕ ñu lĕ hma ñu mơ̆n. Trem kơnăm kơ̆t mơ̆ng hma lĕ ñu sang lĕ, lŏn nhà nước. Ñu yơh ƀuh yơh. Yua tơ anŭn anai kơ tơlơi hơdră anai lĕ abih bang met wa. Ta ƀu hơdơr kơ lĕ, ayŏng adơi met wa plơi pla dŏ čar Mi dih, hơnai ră tui sem lăng kơ lĕ. Ta ƀuh kơ lĕ. Anŭn rơnŭk đưm đă ră hlâo dih, met wa khŏm dŏ plơi pla ta. Ta ƀu kiăng ôh kơ Yuan. Yua anŭn ruah mơnuih dih thâo khăp ƀôn sang. Thâo khăp ƀôn sang lĕ. Ƀu hmâo sem sĕ tơ anai ôh. Ƀiă hơklah dŏ khăp kơ Yuan. Đa dŏ pơtlê, dŏ pơtlê kơ ñu, đa pơčut tơdruă, tŭm tơpă, rơnŭk thâo rơnŭk hlâo Ba Yơrka. Tơdah ih lăng lịch sử Ba Yơrka, Ba Yơrka hiư̆m pă. Hmâo tŭm djuai ania mơ̆n. Mơ̆ng anŭn wơ̆t Yuan mơ̆n. Pơngă dăng ta pô, anŭn kơ rơnŭk krô dăng. Ƀing tơlơi anŭn mơ̆ ñu thâo, ƀing met wa khŏm dŏ ta thŭn tha leh ră anai dŏ pơ Mi ñu thâo. Đa kơ abih tơlơi hơdip kơ djai tui đa. Anŭn tơmơi ƀuh tơlơi anai rơngot mă ƀing ta wa. Anŭn mơi tlaih čun kơ tơlơi yơh tơlơi mơ̆ng tơlơi phiăn ană ƀôn sang ta mơ̆ng ling prăp. Ta khŏm pơhơdơr kơ lĕ abih bang bruă anăm lĕ luh kơ Yuan plư. Yua rơnŭk anai mơ̆ng ling prăp brơi kơ ană ƀôn sang kơjăp hăng ană ƀôn sang ta pô, anăm kơjăp hăng Yuan. Anŭn mơ̆ng ling prăp ta ƀuh sem lăng hơdră. Hmâo kơ mơi mơdah, hmâo mơi mơkă mơdah ôh, yua dah kơ hơdră anŭn lĕ arăng ƀu brơi pơhưng kơ ôh. Yua dah ană ƀôn sang ta ñu mơ̆ng pơhưng ñu pă ta rŭng. Ană ƀôn sang ta hmâo djai. Ih ƀuh tơ čar Iran anŭn. Bruă rơka ƀu ngă mơ̆n thâo hlâo ñu pă ñu djai abih ƀing phung đaŏ anŭn ñu ngă. Anŭn ƀu hmâo ôh Mi can thiệp ñu pă, abih ƀing rơpa čô čĕ ñu djai abih anŭn. Bruă anai hmâo phara, hmâo lĕ bruă ñu arăng brơi tơlơi găl laih, arăng brơi ană ƀôn sang. Hiư̆m pă, ƀing ayŏng adơi met wa plơi ta pla ta djai yua. Ñu nao pơdjai hlâo yơh. Anŭn pơjeh Yuan met wa. Ƀu hmâo phara ôh pơjeh ñu Iran tui cộng sản anŭn, yua cộng sản anŭn pơjeh ñu. Anŭn Jrai New Free čih tơlơi dleh pơm nik mông dơ̆ng, mơi mđung tơlơi ră tơlơi krăp rơmông, ană ƀôn sang sem lăng tơlơi ră tơlơi krăp rơmông. Bơni ta ƀă lăn la sem lăng.